Las 5 mejores actividades al aire libre para disfrutar de la naturaleza. 1. El senderismo te conecta con la naturaleza y mejora tu salud física y mental. 2. Ciclismo, una forma divertida de explorar nuevos caminos y mantenerte en forma. 3. Organiza un picnic con amigos y disfruta de buena comida en un entorno natural. 4. El camping te permite desconectar, relajarte y disfrutar de una noche bajo las estrellas. 5. Los deportes acuáticos son emocionantes y refrescantes, perfectos para un día soleado. Sal y disfruta del aire libre hoy mismo.